Ngar 16 kawv ngae, yawf-aer shafdawr nya-awr, teq duidui gar dur nya. Ngaq-euq jawrcawq deuq miqyaq tiqpav yaqhaq baw-awr, yawr-aer bae-awq gar dur mae. Ngaq-anr nymr gawqgawq laer mir-a. Teungae, ngar ircuf shawr-eu oeqkhof byanlar ma. Ngar yawmuiq-aer daef-euq mirnae, jawrcawq deuq ngaq-anr yawmuiq-aer ngaeqcawq lar mae. Aerkhawf, tiqnan ngaq-euq daefzir parlar jar-eu tiqjeqpaq pyeuflar-euq mae. Sanqbof jawrnymr-anr aqbor miqdaf jawr-eu laer mae. Teu lafkhoer yawr-aer gaqlar paq-aer ghae tiq ghaq jawr-a. Nganyaf tiq ghaq tiqdar-anr jawr khawf, tiqkhaeq maqtaq yamawr-eu ma. Hawqdzaq ngae hawr-eu nir gha ngae tiqkhaeq maqtaq yamawr-eu mae. Aqyawf ngaq-anr hawkhoeq ghardur nga. Tiqnan, aqbur nyiq ghaq, aqbur teughaq sanqbof ngaq-anr biflar-euq mae. Sanqbof teu lafkhoer, ngar nawq naeq-aer siqnya mawfnya. Nawq-anr mawfnya. Nawq-euq nuima-anr yaler nya. Nawr ngaq-euq nuigaq-anr hageuf naeqlaf gar noeqtmq ma. Aqdui byawq gha khar-eu, ngar nawq-anr gaq-eu laer mir-a laer boftaq-euq mae. Ngaq-anr tiqjeq sharnoeq maqdov nya. Aqjox-aer janrpaq maqsiq. Ngaq-euq cawqdeuq khawf ngaeqcawq laer ghaq bif-eu mae. Ngar irkanr ghofler-awr tiqjeq sharnoeq maqdov ni jawr ngae, ngaqda ngaqma aqjeq ghaenya laer narhaq-euq mae. Aerkhawf, ngar garkawv heu ngaqda ngaqma-anr maqjawr naeq mawfnya siq. Ngaq-anr, heunav maqsher muiq-eu parya mawr maeqsiq lafler heu laer noeqlar-eu mae. Khoerngae ngaq-anr Kalizaq tiq ghaq lof-aer maqdur nya. Ngar guiqlanq shar duidui-euq ma. Ngar Yeqhawrbaq-anr anaeq dzeur-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr nuima maqya bitsov-a. Teumirnae, ngar garkawv heu ngaqda ngaqma-anr janaeq-euq ma. Ngaqda ngaqma narhaq naeqlaf-awr, yaqguq deuq narhaq-eu jeq laer aer-eu pardmq, tiqkawv lof-aer pyav shaer-euq ma. Ngaq naeq-aer tafler-eu garkawv-anr ya ja sawr ngae, ngaq-euq shaqzanq-anr larpir nyani cawba naeqlaf mir-a. Ngar, armur lafkhoer-euq noeqdawr doe-eu tiq ghaq-anr jir janaeq-awr, maernmr deuq naeq-aer cawqcawq-eu gharduq aryamq ghawqmyani yumq ma. Ngar aqyawf-anr maqgeuf laer, kharjav-eu nuikhaq lavuiq-awr aernaeq ir-euq ma. Khoernar, ngar aqjeq mirnae maqngaeq cawq-eu garkawv, Jarlif-anr ghoe-awr aernaeq-euq ma. Teunar, yawganr ganr laer noeqtsaev-eu jeq pyeuf mae. Ngar Yeqhawrbaq-euq tsawrmyanr maqya lavcawv-euq mirnae, nuima sar-eu laer mir-a. Yeqhawrbaq naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr bosav taqnya-awr, aqdui Yeqhawrbaq-anr sarjax yif-eu lafkhoer, tsaq-eu jeq mrpeuq gharduq laejae nar, nuima cawv-eu jeq maqya tanqpuq-eu laer, ngar 16 kawvlar ngae hawr-eu yasiq-euq ma. Teungae nae nar, Yeqhawrbaq ngaq-anr guiqlanq ghawqmyani bif-awr, armur lafkhoer gar ghawqmya jeq ya uqtaf, gaqlar paq-aer ghae-eu ngaq-euq miqyaq nae jir Miqyaer gar tiqkawv lof-aer yamr-euq ma. Ngar yawmuiq-aer noeqtsaev nyani cawba naeqlaf-euq Yeqhawrbaq-anr guiqlanq huiq laer mir-a.